Вай вовшахкхетар, Дала тӀаьхьа беркате йолуш хуьлийла догӀу. Вай цхьана махкара хьадевлла ду шу Нохчийчуьра. Вай цхьаъ хила дезаш ду шу. Вай цхьацца бахьанашца кхуза кхаьчча, вай цхьацца рицкъашца, шу дай кхаьчча, наной кхаьчча, йижарий, вежарий, баккхий берш массо а иштта хьакхаьчча. Кхузахь шу дукхахдерш суна гуш ву, цхьа 30 стаг ву шу кегийна. Шу кхузахь дон дукхахдерш кхузахь дина а, кхиъна а ду шу дон, туьйш ду шу. Цундела Дала мукъалахь дона, хӀинца вай хӀун дан деза шу тӀехьаьжча, машаллахӀ, Дала дон, хьажал дон, хаза дон. Вайний, вай нохчий юьхьсиг дуй вай, шу кегийний. ХӀетте-ветте а дон, чӀогӀа къаьсташ хуьлу, хӀунда хуьлу, хаза ду шу дон. Делахь хӀинца Дала мукъалахь вай хӀун дийр дона аьлчи, шу цхьа хаза хӀума дийци дона, Ӏумара а эли, кхечу ма кхузара хьакхара эли дона, шу цхьа а оцу наркотикаш, аса цӀе яхча хӀуманца гӀуллакх доцуш дона, ламаз-мархица дика а ду боху шу массо а, ламаз-марха хила деза. Вай Мухьаммад умматах бусалба нах ма ду дона. Уггар хьалха ламаз-марха, вай фарз, вай фарз кхочушдан деза. Цул тӀаьхьа сов дойр ву шу. И боху, деша а деша деза шуна, хӀокхерчу деша а деша деза, кхузахь школаш чекхъяха еза, гимнази яха еза, университет яха еза, чекхдона. Вай аша дика доьший, шу хьалдовлий, университет яккхалучу университет йоккхий, гуттар толам вайгахь хир бу шуна. ХӀокху заманчохь гуттар тоьлларг мила ву дона, маттаца, хьекъалца, шен говзаллица верг ву шуна. Кхин цхьа хӀума а ду шуна, массаьрга институташ ца яхало шуна. Ва гимнази, шега далуш дерг ду, шега деша луччул деша а даьхна, специальность юй, и хила еза, говзалла, куьйга говзалла хила еза, я слесарь хир ву, я токарь хир ву, я кхин хир ву. Иза уьш а оьшуш ма бу дона. Уьш ма бу сийлахь белхалой ма хуьлу царах а дона. Вай къомана, шайн дена, нанна, вай къомана, Мухьаммад умматана пайдехь, кхин кхиийна шу дона. Берет дала хьалха, берет дала. Дика вистхила хьо. Имам класс болчун чулацам бу боху. ТӀаккха хӀинца шолгӀа Ӏумар. Дика шега, шега. Дика. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай нохчий ду Дала мукъ лахь. Шаьш нохчий хилар дис ма де. ТӀаккха иштта дуьхьал, вай нохчий истори хьаьжчахьа, ас ма аллара, шун корта охьатоьхна метта ца йижинчун цхьа гӀуллакх дӀадаьлла тхо даккхий ду. Тхо шуьга де алар бес хиларахь, тхо дизина хӀумма а дац. Тхан гӀонаш дӀадевлла. Шу хӀинца уггар дика хан чохь ду шу. Адам кхо хан декъалуш ду боху адам дахар. Зима хан, юккъе хан, къена хан. Шу хӀинца кегий зима хан ю шун. Зима хан чохь, юккъе хан чохь ца динарг, воккхачу хенахь, къамелчу хенахь тӀелацалур дац, ламаз лацалур дац, дешалур дац, коьрто хьалоцур дац воккхачу. Шу хан чохь дӀадоло дезаш ду шуна, и хан эвна яхийта мегар дац шуна, могӀа мегар дац шуна. Доьшург доьшуш хила везаш ву шуна, уггар вай воккхахь болу толам, аша дешахь и толам бу шуна, вай просто хан дӀаяхийтахьа, хан дӀаяхана дуьсур ду вай. Шу юккъе институташ, университете, кхин специальносташ деша дан хьовсалуш, итт ца воьдучу спорт юкъахь эвна дуьйлалур ма лелалуш, буьйсанна арахула дуьйлалур ма лелалуш, шайн да-нанас эр ду шуна дан дезарг. Хьамзат ма аллара, новкъахь тӀекхаьччу хенахь, воккхачу тӀекхаьчча, и ду шуна шу да-нана, шу цӀа кхаччалц. Церан лерам белаш шуна. Дала дукха даха дойла шуна. Тахана вай кхуза Австри хьадаьхкина, Австри Ӏаш ду вай, кхузахь вай тӀелаьцна кхоччалхо, тӀаккха хӀокхарна баркалла хила дезаш ду вайгара, вай гайта дезаш ду хӀокхарна, вай вара дайшкахь дуьйна хьадеана гӀиллакх, оьздангалла. ТӀаккха хӀокхарна вай цхьа майраллаш, хӀокху дуьненна хууш ду вай, муха кӀентий хилла, муха ду, тӀаккха тахана вайгахь дерг хӀун ду, вай гӀиллакх, оьздангалла гайтар хӀокху къоман. ТӀаккха тахана вай бусулба нах ду аьлла дуьххьара, тӀаккха вай нохчий гӀиллакх, оьздангалла. ТӀаккха вай нохчий гӀиллакх, оьздангалла лаьцна аьлча, муха хӀун ду вай тахана вай динахь? Шуна хеза ца хеза? Хеза хир ду шуна кодекс чести олуш, нохчалла олуш ду вай. Иза хӀун ду цигахь? Коьрта, коьрта цигахь оьздангалла вовшийн юкъахь. Тахана йиш шайн тера йоӀ хьайогӀуш хилахь, я шул йоккха елахь йоӀ, йиш сел хилча шу массарна, я йиш ю иза. Царна цул йоккха нана елахь, зуда елахь йогӀуш. Нана санна цуьнан царна иштта ларам хуьлу. Царна вайгахь дерг хӀун ду? Иза деба агӀо ю вай дуьххьара лерина. ХӀунда аьлча хӀора шарахь Кхузахь 300 тысяч стаг ду вай, Европа, арахь. Цунах 10 эзар баьржалойн вовшарахь деш. Доккхун ду и царна вежарий. 10 эзар, 10 эзар шу вежарий, кегийраш бу и шаьш. 10 эзар вовшарахь веш. Царах вай нохчий хила дезаш ду. Вай тахана дина бусалба ду, дуьхьал Дала мукъ лахь. Нохчий хила дезаш ду, вай нохчий хила безнарг. Иза кийрахь хила дезаш ю вай тахана дина. Вай тахана доттагӀалла цхьаьнца лелош делахь, албанца хила вай, ца ма леладе ца бахьана, коьртаниг вовшашца хила дезаш ду, гергарло хила дезаш ду, вешалла вовшашца хила дезаш ду. Чуьра дуьйна дӀа деши, ненан царна болу ларам, нана, да, йиша, ваша, цаьрца ларам хила безаш бу. Тахана уьццул хаза дуьйна, исбаьхьа ваха дӀайиттина аш ду вай, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу шу иштта долуш. Тахана вай 1200 ца кхочу стаг чувоьллина ву вай. 30 тысяч хьавеана кхузахь Австрехь волу стаг, приблизительно 36 волу вай кхузахь, 34 вала. 1000 сов стаг чувоьллина ву вай. Къоман йоккха киртиг ю и тахана. Кегийнаш бу тахана чубухкуш. Тахана хьан тӀе олу бу? Кошелёк я дийна. Я цхьа пайда мел боцург дуй тахана, я цхьа просто детский шалость олу, я вайна, вай цкъа, вай къомехь дина доцуш ду хӀума дуй иза. Наркотик лелош. Тахана дина нийса дац и хӀума. ЧӀогӀа ца вай тӀехь цкъа а ца лелийна хӀума ду, наркотик жуьгти дана дац. Тахана аша дӀаэр ду, шу дика ду, алхьамдулиллахӀ, шу диканаш ду. Тахана аша дӀа кхечаьрга дӀа ала, ма леладе, хьажал, нийса дац вай, дан къомаца догӀуш дац, тӀаьхьа ду аьлла. Аша сацо беза шайн юххера накъост, юххера гергарниг, важа. Иштта ца хилча, вовшийн гӀортор ца хилча, вукху дӀагӀур дац. Тахана хӀокху наха Ӏийса бала а хилла вовшах тоьхна, АллахӀ реза хилар, дукха хӀума ду шуна. Тахана вай вовшахкхетар иштта ду моттар, валлахӀи, кхарна Ӏуьйре хӀокхунах боккха пайда хир бу шуна. Бусалба хила еза шу дуьххьара, шолгӀа нохчалла, вай нохчалла. Цундела сан юха-юха шу дехар. Оьшуш ю ма, массо а хенахь хьадаккха йиш йолуш ду. ТӀедаьхкина, хӀара муха ду те, хӀара муха ду те, хаттар Хьасан ю шуна кхузахь. Ва хӀу, Ӏумар ву, алхьамдулиллахӀ, ваша бохуш. Дехьа телефон тоха, тхо долуш шуна оьшуш ю. Вай вовшашна зӀе хила езаш ю вай, вовшашна довла езаш ду вай. Цхьацца болу бераш лаьтта, и ша цхьа гӀо хӀума а дина, ша чу валлайчи, дозалла ду, дозалла дац. Дозалла ду шуна, и хӀума ца дар, и хӀума лелош волчуьнга. Хьайн цхьа жимма хӀунда кхера а ца кхоьруш, стаг, эй, лелош дерг нийса дац. Хьан тӀе ала, и ду. Коьртаниг и ду. ТӀаккха и хӀумаш шех ца далийтар дай, чӀогӀа дехар дара шу. И хӀумаш вай олуш дара, де, даьсса ца дита кхоьллина яра и хӀума али. И хӀума олуш, иштта тайпана лелош стаг вай, пайден воцу стаг вац. Хьайн халкъана, хьайн дена, нанна. Нана мел еза ю. И нана елха а еш, дукха берш, ненан цхьаьш, и нана елха а еш, хьо цхьа гӀо балхе вахча, хьо цхьа гӀо хӀума дича, мел дукха ду хаьа уьш. И хӀума шуна хаьаш хилча дац. Нохчий, нохчий ма дай, нохчий, ша нохчо волчохь, цуьнан гӀиллакх хилла, яхь хилла, цо воккханга уважать дина, къолаш ца дина, йиша уважать дина, зуда уважать дина. Лаьрра. ТӀаккха иза иштта хила деза вай. Вай цхьа дика, алхьамдулиллахӀ, кхузахь болчеран и наркотикаш саций барт бац аьлла хета. Хьалха вай 20 шарахь, 30 шерашка хьалха тхо кегий долчу хенахь, цигахь нах чубухкуш хуьлура. Но ца хуьлура кхузахь санна и наркотикаш, и хӀумаш кечийний. Цхьанхьа леттий, цхьанхьа вовше тӀехӀоьттина леттий, цу гӀуллакхана хуьлура. ТӀаккха и прокурораш царна чубухкуш, хан тухуш хенахь, ларам ма хуьлура. Чубоьхкинчохь цигахь бухахь меттиг нохчий дика тӀелоцура. Доьналла дуй хууш, тешна бехкаш ца бой хууш, къола деш боций, наркотикаший, маларий, цу гӀуллакхе. Мала а мел летта аьлларг, иза а тӀехь дара. Аха, тхуна гӀалче ца тоьан, маларх майра ваьлла аьлла, иза а тӀехь дара. Тхо баккхийнаш тхайна ца леа, шех цкъа хьалха хьалавогӀу, цул тӀаьхьа ойла йо оха. ХӀунда аьлча и тхоьца, и ненан шурийций, цӀийций дӀадоьлла ду. И шуьца а хила дезаш ду. ТӀаккха вай орамаш цхьа хедар дац. Дала мукъалахь вай иштта цу тӀе догӀур ду, вай гӀиллакхаш дитийр дац, вай Ӏадаташ, вай гӀиллакхаш. Дала шу тӀехь нисдойла вай, Дала мел ваьлларг, Амин. Нийса новкъа вер. Амин. Дела реза хила вахана хьуна. ТӀаккха Абу-Бакар, иштта хьан догӀу чекхдолу, хьо вицвала, тӀаккха хӀора иштта Спортехь бу, диккхий муштехь, бераш тоху юха. МашаАллахӀ, хаза товш кӀентий бу, анди кӀентий бу. Муьлхха стаг, со спортсмен ву, со онда ву аьлла, цхьа гӀийлаг ас охьатаӀор ву аьлла, цунна дагадеача, тӀаккха цунна мах бан бац. ТӀаккха шен деца-ненаца дика вацахь, цунна мах бан бац. Иштта нахана веза а ца веза, цхьаьний а ца веза. ХӀунда аьлча дика стаг, уггар боккъала доьналла долуш нохчаш цхьа къонах лоруш мила ву, шен деца-ненаца дика верг, нахаца кӀеда верг. И бохург дац, хьо цхьа нах охьатаӀавайта бохург дац иза, хьайса Дала лардойла, шу цхьа хӀума тӀехӀоьттича, ша ларван а веза, шен да, шен гергара нах ларбан а беза, гӀийла стаг ларван а веза. Ну, ара а ваьлла, масала, хӀинца вайн юкъахь ду-кх масалш, шуна шайна гина уьш, спортехь дуккха кхиамаш а баьхна, цхьа хене кхаччалц дӀадахана и бераш, юха кхечара хьажа, хӀара спортсмен ву-кх, хӀокхунах кхидолу бер, кхидерг адам оза ло-кх аьлла, хӀара вайн юкъе а озийна, вай Ӏалашо кхочуш еза олий, Ӏехабо и шо санна болу нах. ТӀаккха цхьаволчунна ша дегӀаца онда хиларх ша Ӏехалур вац мех, иштта чӀогӀа атта Ӏехало. Цундела ша муьлхха деш долу хӀума ойла е еза. Ас хӀокхунна цхьа вон хӀума дича, сан халкъана тӀедогӀу иза, сан къомана тӀедогӀу, бусалба нахана тӀедогӀу. ТӀаккха бакъдерг дийцича, стагана цунна бехк боцуш хила тарло и хӀума. Доцург тӀекхуллу цунна. Хьан бехк боцуш хила тарло иза, Далла гуш ду. Ойла а йина, ван къола дан вахча иза, цхьа гӀийлачуьнгара телефон хьаяккха вахча иза, я хӀокхунна тхов бийр бу вай, хӀара-м боьха хӀума яра, наркотик ю, цуьнгара ахча хьадаккха деза вай аьлла, и дагадеъча, вай проблема яц, хьадаккха иза, хьарам еш ма ву аьлча, вон некъа волу иза. ТӀаккха шуна, шун шайна дуккха бойза, бойза ма бойза, бойза, кхин къомах берш, вай къомах берш. И хӀума лелош волу стаг цунна беркат хила, дӀавахана цхьа а войзуш. ТӀаккха и хӀума лелош берш галбевлла дӀабахана гиний бойзу шуна. Аса наркотик лелош верг, къола деш верг. Шайн нахана пайда дац, шайша айша ойла еш, и цхьана хенахь дика кӀант хилла жималехь, масала, бац. Цунах зависимый хилча, и яккха цунна шен да бен вац, цунна нана бен яц, ваша, йиша, цунна цхьа а хӀума дац, и корта чуьра и дӀадайна ду цунна, дуй. ТӀаккха иштта волу стаг шуна шайна чу вайта луур дарий, масала? Луур дарий шуна шайн? Накъост хилара сан, масала, суна-м луур дацара иштта чу вайта. ТӀаккха шу, машаАллахӀ, хаза товш кӀентий ду, онда кӀентий ду, алхьамдулиллахӀ. Кхузахь хьа а даьхкина, дика кӀентий ду. Аша шайга, шаьш долу-долчохь дӀаала деза. Шу мичча юкъа кхаьччи, нохчий ша тайпана лидерский хӀума ду-кх вай, лаахь а ца лаахь, ша верг вайчаьрга ладугӀуш ву. Шу вон де бахаца, цуьнан иштта цунна гергарло лело ца деза, дӀавала тхуна юхара ала деза. Хьо тхоьца лелаш вуй хьо, нохчий доттагӀа хилла хьуна, хьо гӀиллакхехь хила веза хьуна, хьо кӀеда хила веза хьуна, мерза хила веза хьуна. ТӀаккха нийсо хӀума тӀехь керста валахь, бусалба валахь бен дац. Нийсо, нийсо ву. Ткъа гой шуна, тхо хьадогӀуш хенахь шу, ма-аллара, цхьаберш кегий бара, уьш кхузахь дуьнен чу бевлла, даларний, дисарний юкъа хьадаьхкина шуна. Иштта хаза хиш юкъа дегӀ девлла, тӀехь жӀаьлеш уьдуш, хьуьнаш юкъа буьйсанаш йохуш. ТӀаккха иштта буьйса яьккхинчохь белла меттиг шу ду доьзал, белла меттиг. Цундела вай муьлхха хӀуманах дарс хьаэца деза. ТӀаккха шу Дала мукъалахь, кхана шайн дахар дӀадоло деза, аша зударий бало беза. ТӀаккха зуда ялочу хенча шен къомах ялийча дика ду и, дуй. И тоьшалла дар чӀогӀа ду шуна. Цкъа хьан цӀе юхий хьан, доверие дӀайолу хьох, тешам дӀабаьлча, и меттахӀотто чӀогӀа хала ду. Вай бохург дац аса, и хӀума гӀоли, цхьа галваьлла йолуш верг нис лур вац, и гӀалатна дӀаваккха ца боху, амма и нисвалла цо бохург дан ца деза аша. И воккха валахь, и мел валахь, муха валахь, галваьлла вуй, цунна шен басса гуш вуй, чкъорца гуш вуй, леларца гуш вуй. Шуьга ойнта дийцар бахьана хӀун ду, шу гӀо ду бохург дац шуна. Аша кхидӀа дӀаала деза иза, кхетий шу? Шайн накъосташка дӀаала, шайн бойчаьрга дӀаала. Хьажал, вай нохчий ду, вай иштта хила йиш яц шуна аьлла, аша дӀаала деза иза. Ӏийса, хьуна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, тхо кхуза кхайкхарна а, кегийна вовшах хьан догӀу хьабала. Бисмиллахир-рахманир-рахим. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Вай лелочу белхан Дала кхузахь ма-аллара доӀанца тӀетевжа со хӀокху вовшахтоьхначунна шен дуьхьа диканца бекхам бойла. Тхо кегий нах тхайниг лелла чекхдаьлла. ТӀаккха кхане шоьгахь ю. Оха сагатдар шу ду даиманна. ХӀунда аьлча хӀинццалц оха тхоьга кхаччалц лардинарг шоьга дӀакхаьчча духур дуй техьа? Къоман а цӀе йожор юй техьа? Осал девр дуй техьа шу бохуш, сагатдеш доӀанаш ду оха шуна. Тхаьш далуш дерг деш ду тхо. Шуна сагатдеш шу мала ца далийта. Вай арахь ду. Шу цӀахь делахьара, оха шуна боккъал сагатдийр дацара. ХӀунда аьлча шу шайн махкахь, куьпахь, да-нана ца хилча а, муьлхха а цӀахь воккханиг волуш, кегийчарна терго а еш. Дикачу кӀантана цхьа дош теана, дикачу говрана цхьа шед тоьана аьлла вай дайша. Цкъа аьлча тоьа дика кӀантана, гӀарт чӀоле хьалоцу цо иза. Хьайн чуьра араваьлча, хьо юьрта хьаша лоруш ву хьо. Хьо юьртара араваьлча, хьайн мехкан хьаша лоруш ву хьо. Хьо махкара араваьлча, хьо дуьненан хьаша лоруш ву хьо. А пайхамар хӀун тен тӀера ду иза? Бух тӀера ду юха. Вай элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненахь хьеший ду шуна, шу хьеший санна чекхдовлалаш. Хьаша бохург хӀун ду? Хьо нехан хьашалгӀа вахча хьайн чохь санна паргӀат ма ца хуьлий хьо? Ларло хьо. Ца оьшу дашах ларло хьо, бӀаьрг ларбо ахь. Гай ларйо ахь, тӀеветта хьайн чохь санна паргӀат яа ма ца ю ахь. Эхь хеташ, гӀиллакх царна хуьлу хьошалгӀа вахча. Иштта хила боху вайга хӀокху дуьненахь. Вай хьеший ма ду хӀокху чохь. Жима ву аьлли, воккха ву аьлли дац, деш ду, массо а дала дезаш ду. Дуй? Далар дистан мегар дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина цхьа меттехь, хьох диканиг мила ву дийцахьа аьлча, шен валар алсам дагахь латтош, цунна кечам беш верг ву аьлла. Онда дош ду, хӀунда аьлча валар дагахь лаьтташ волу стаг вониг дийр дац. ХӀокху чохь хьалха болчара а боху, аша деш долу дика а, вон а вай массо а къоман олуш ду. Тахана вайца хьагӀ лаьцна дукха бу хӀокху дуьнен чохь, вай доьналла, вай ийман, вай гӀиллакх бахьана долуш, нах боцчу нехан вайца хьагӀ ю. Вай вон цӀе яьккхича дона, и байракх айа лууш берш дукха бу. Амма вай муьлш хилла тхо муха даьхна шуна тӀекхаччалц? Деллахь, суна, ас дендерг суна эр дац, хьенехан Абу-Бакар, я Ӏусман, Ахьмадан, Майрбекан эр дац, сан къоман эр ду-кх и бохуш лелла тхо, оцу кхара дог дац, баккхийчийн хаьа и хӀун ду. Оха динарг тхуна эр ду-кх, тхан къоман эр ду-кх, суна эр дац иза. Яхь хилла вай. Цундела вай лардинарг вай сий ду, бусалба нехан сий ду вай лардинарг, вай къам бусалба долун дела. Иза хаа деза шуна, кегийна. Кхаьнна шоьгахь ма ю. Аша динарг бен хир дац. Аша лардинарг бен тӀаьхьенна шуна кхачо а хуур дац. Тхоьга хьакхачийнарг оха шуьга дӀа ца лой? Тхо хьокъехь ду Далла гергахь, оха шуна дӀа ца кхачо. ХӀунда аьлча хаа а хууш, дӀа ца кхачош верг диканиг дина къайладоккхуш верг ву аьлла ду вайна хууш ду, шуна хаа деза иза. Диканиг дӀаала дезаш ду. Шу дика нах хӀунда ду боху Дала вай уммат вай? Шу диканиг де, вониг ма де олуш хиларна аьлла. Билгалдаьккхина ду иза? Диканиг де, вониг ма де. Вовшийн олуш хила дезаш ду. Дика доттагӀа мила ву аьлла пайхамар хаьттича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо дикачунна тӀе а тосуш, хьо вочунна юхавоккхуш верг ву аьлла цо, дика доттагӀа. Иштта хилла ду вай. Иштта хила дезаш ду шу. Яхь яц шуна юххерчо вониг де аьлча, цунна юххе а хӀоьттина ца дан. Эхь ду моттар. И эхь ду шуна. Яхь ю шуна, хӀан-хӀа, ас дийр дац, ахьа а ма де. ХӀара тайпа хӀума ала а ма ала. Аьлла са цо доьналла хила деза, ийман хила деза. ТӀехӀотта муха ца веза, эхь ду иза, яхь яц иза. Шу кегийнашна атта яхь ю моьттуш, вониг дойту шоьга. Цо хьалхарчара ма аллара. Эццахьа хьекъал хила деза, кхетам хила беза, хӀан-хӀа, мегар дац. Хьуна а мегар дац, я суна а мегар дац. ТӀаккха хьо пайхамар бохург деш ву хьо, хьайн дайша бохург деш ву хьо, хьо диканиг ву, ял йоккхуш ву хьо тӀаккха. Ахь айхьа а ца дича, цуьнга а ца дайча. Чувуллуш, осал хӀума а лелийна, нехан хӀуманна тӀе а кхевдина. Осал хӀумаш, ледара хӀумаш вайн массарна ма хаьа цӀераш ца яхча милорш ду, ца мегаш де. И хӀума а лелийна, чу а воьллина стаге зуда а ца йохуьйтар, яхийта а ца лаьар, суна а луур дац, сайн гергарчий, сайна хьалха яхийта а, я яло а. Иштта осал хӀума лелош болчу нахах гергарло цхьанне а ца дезна, иза хоийла шуна. ТӀаккха тӀаьхьара ала, мотт эр ду-кх вай. Оцу маттаца ду шуна вай къоман синкхетам. Оцу маттаца вай къоман са ду шуна. Вовшийн гӀортораш хила дезаш ду вай, вовшийн Ӏой хила дезаш ду вай. И вай бух бу, и вай дин ду, и вай кхетам бу, цунна тӀехь йоьзна вай кхане ю. АллахӀ Дала шуна гӀо а дойла, вай вочух массо а лардойла. Шу вовшийн кхетам болуш, ларам болуш, марзо йолуш Дала шу чӀагӀдойла, кхиадойла. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дела реза хуьлда хьуна. Шеко яцара, аш тӀе вистхилар, нах боккха чулацам бу, только кегийрхой ваша. Хьуна а хаттар йолуш хир, шеко яцара. ТӀаккха Дела реза хуьлда шу массарна а, Дала диканца бекхам бойла шу, баккхийчарна а, даккхий бохуш шу боху дац, со ву шу санна, стаг жима хеташ боху дац со. ТӀаккха хӀинца Дала мукъалахь тхан ният ду, тхан ницкъ болчу бахьана, тхо Ӏийса дӀадойна бахьана ду, хьалха Деле ваша, иштта тхо кегийрхой ваша, хьалха зулам. Кхин долуш нана хӀораш ра, хӀораш ло ницкъ болчу бахьана, хӀораш ло шен да ницкъ болчу бахьана. ТӀаккха Ӏийса вистхуьлуьйту вай, хӀара ву вовшахтоьхна волу. ХӀара дага а деана, хӀара бохкарниг шен тӀе а лаьцна, юуртан вовшашна тӀе, иштта вовшашна вала, хӀара хьажахьара, хӀара юьртахьара. ТӀаккха шуна Дела реза хуьлда, тӀаккха Дала диканца бекхам бойла. Ӏийса, хьо вистхилахь тӀаккха. Марша догӀийла. Оха тхуна ваьӀна там бу хаза хетта баьхкина кегийрхой. Вай хьекъал болуш, кхетам болуш, царна хьекъал дала, хӀокхунах вай коьртачу шахьарахь буй хаьа, лаьаш, цунна леррина, иштта тахана шу гайта, довзийта, ният долуш, вовшахтоьхна дара. ТӀаккха хӀорш тахана кегийрхой, воккхахьа, диъ дакъа балахь, кхин бац, хӀара хьал ма-дарра гайта, довза а доьзча, вай воккхахьа, Дела реза воцург, нохчийн гӀиллакхахь, гӀуллакхахь доцург вай дуьйцуш доций хиъча, церан дай, наной, бисинчеран кхетам а кхетта, тӀаьхье беркате хила сатуьйсу вай. Юха тӀаккха веза волчу АллахӀ Дала аша мел баьккхина ког шен дуьхьа лорийла, шу дахкар, Дала шен дуьхьа дойла, тӀаккха вай Дала тӀаьхье беркате а йойла, Дала вовшашца марзо, барт цкъа а эша ма бойла вай. Дала ма вовшашца юкъахь барт болуш, марзо йолуш иштта вай даккхий а деш, вай церах дуьхьал, самукъа а дуьллуш, хьалакхиийла вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье. Вай ерриг вай дахар, вай хӀинца, кегий дац, тахана вайн вай, кегий хетарш, дегнаш далахь а, тахана хӀорш тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъор вай нислур дац те бохуш, уьш нийса хир бац те, уьш нийсачу новкъахь, дикачу новкъахь хилча. Вайн цунах синтем бара бохуш, цунах сатуьйсуш хьа а кхайкхина, шуьга дика цара ладугӀур дац те аьлла. Ткъа тӀедогӀучу шарахь Дала мукъалахь вай хӀара кхин цхьа иштта мелла а доккха а, гӀола а, вовшахтоха ният ду, вовшахтара Ӏамош вайна хир дуй, кхин дӀа кхехьа ният дуй хаьа, вовшахтоха дара. Юха тӀаккха АллахӀ реза хуьлда шуна. ХӀокхаьрга ала хӀума дац, аша массо а ма аьлла, аша аьлларг хьалаца хӀокхара Дала мукъалахь хьекъал куьйр ду аьлла хета суна хӀорш. Именно хӀокхахь берш, аса хӀорш хестош тера ву, хӀорш хьан молуш, уьш галбаьлла берш бац. Ну, хӀокхара шайн долу хьал, вай хӀокху хила хьал вукхарга дӀа а кхачийна, тӀаккха баккхийчарна, дайшна-наношна хиъча, вай хӀинцахь верг нохчо ву, и Берлинехь валахь нохчо ву, Францехь валахь нохчо ву, вай цхьа семья ю, вай цӀера ара а девлла, хӀокху арахь йоккхуш йолу хан бертахь, маьрза цхьаьна а яккха еза. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Амин. ТӀаккха шуна хьала вахийта, жима кхетам, чулацам хир бу аьлла хета суна, шуна хӀара тахана вовшахкхетар эрна хир дац. Шайга бохург, не только шайн дайша. ХӀорш берриге шу дай доттагӀий бу. Нохчо Ӏийсас ма аллара, цхьа къам ду, цхьа къам ду. ДӀахьаьттинарг любой нахало, гергарло шича мехкан ву, цхьана юьртахь цхьа гергара доцуш хила ца ву. Цундела орам цхьаъ бу вай. ДӀа хӀоьттинчохь уггар хьалха ша бусалба хилар, тӀаккха нохчи хилар. Нохчи шен хилар, орам, гӀиллакх, яхь, юьхь лардан дийр хьал ду-кх вай. ХӀунда тӀаьхьа догӀу баккхий тхан ден да вай, тхан дешичо бохург дац. ХӀокху вай ду. Тхо ду шуна хьалха девлла, шу тхан бераш ду-кх дерриге. Бен башхало йоцу, цхьа шу кхеташ дуй? Дела реза хила. Шаьш долчу школехь, арахь, гимназехь, спортехь, шаьш долу меттигехь нохчий тӀейоккху меттигехь дика агӀор. Дика агӀор, цхьаллиг цхьа гӀо агӀор, хӀара гӀо леш хилча, лер гӀо леш хилча, хьуна тӀетовжина, гӀо леш стагана тӀетовжа боху дац. Наоборот, хьажа хьанех, Ӏотта итт хьан хьо коча гӀерташ ву цунна, Ӏадвитина, валон вайша дӀавоьду алах эхь долуш хӀума дац. Дера дац. Со гӀо лелаш волуш, например, хьо суна хьан вона гӀо де бахьара. Ас деш дерг зулам ду-кх дац шайхе. Сайна ду ас, юкъе бераш хьакха, уьш тӀаккха хӀу олу, групповой аьлла статья ду, кхин йоккха статья чу бу. Цхьа а хӀума доцу цу ма тӀехь бухуш ма бу шу. Шуна оьшуш хӀума дац. Валлахи, шу дайша, наной, шух нах санна къонах хир бацара те, нехан доьзалх тарлур дацара те, шу образованный хир дацара те, шу дахар ирсе хир дацара те, иман, ислам боху. Шу синош, шайн синош довдина хьа а баьхкина, тӀаьхье кхиийта баьхкина, хьа баьхкина ма ду, ду хьа баьхкина. Ва дера ду, тӀаккха цхьа бахьараш синийталла, Дала мукъалахь, шен чекхйоцуш хӀума дац, ритмаш чекхдаьлла, вай тӀе а доьрзур ду, вай тӀехь дайн мохк бу, и дайн мохк вайн буй хаарш ду, бита баца бен. Я дац дайн мохк бедар, шайн дайн мохк хастабар. Адам гӀо дика хуьлуш ма дай, дика гӀо хуьлуш адам, цхьа стаг, цхьа тоба гӀо лелай, адам егги мохк тӀе бехе еш яц. Цундела тхан дехар ду шуьга, хӀокхуьнан цӀарах олу ас шуьга юха. АллахӀ шен дуьхьа шаьш долчохь, школехь, гимназехь, спортехь шайн дика цӀе яккхийта. Шайн дика цӀе яккхийта, цхьа гӀо лелаш йолу тобанах дӀа ма деттало, Цхьа пайда боцу хӀума ма боху, цхьа жима тӀе тухур ду, со ма боху, цхьа кешнашка кхойкху нах кисана хӀума нах, вуьйцу социна Австрин хилийла, и кхин къам хилийла, любой къам. Цунна коча вахана майралла яц тхайн дукха да. Хьайн сий лардай, хьайн ден-ненан тера лерам бара. Цхьа уьш лакхара барамехь лоруш хилар, и вуьш штух лакхара хьалавалар. Шаттан вогӀу, меттан стагана коча вахана дац. Вай тӀедаьхкина нах хилар диц ма де. ТӀедогӀучун оха, шу дайша. Хьо тӀелацахьара, иштта даьхкина дац вай? Хьо тӀаккха и тӀелацар барам хӀун бу? Хьо тӀелацахьа бохучи, хьо къоме, хьо пачхьалкхе низам лардан деза вай шайн? Лардан деза. Цхьаъ а шуна гӀо бохкалахьара боху, хьан да. Валлахи, биллахи, талла вац. Шу дайша, наноша санна дукха а деза хьуна царна. Шу шайн доьзалш санна хӀунда ца деза? Ца деза мах ма бац, ха. Шайн дӀадуьйцу кхета деза шу бакъдерг аьлча. Жимий вара, онда вара. Ондаллехь дац хьекъал хилар. Ондаллехь ма дац. Хьекъал ду-кх, нагахь санна хьайн тӀам тӀехӀоьттинчу хенахь, и дустац, и цуьнан мах хадийна, Делахь бакъ ву иза, харцо шайна ца хаьа, хӀо баккхийчаьрга хатта хатте. Вай дуста дустий те. ТӀаккха массо а тӀаьхьа цуьнан тӀаккха решение цара езахь, тоха еза алахь, саца веза алахь, цара бийр бу шуна. Шайгара цхьа кхел ма е. Шу кхеттий? Шуна Дела реза хила, Дала ийманехь, исламехь долуш, ирсе долуш шайн дайшна-наношна пайдехьа долуш, кху умматана пайдехьа долуш тӀаьхье беза шу дахар хила. Амин. Изо, хьеший, шу лерам бо байбийр бо, лакхара.